الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьали уьстюбюздеги Ражаб ай. Ражаб айны ичинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам 27-нчи гечесинде кёклеге Аллагьу Таала чакъыргъан. Аллагьу Таала оьзюню сюйген къулун къонакъ этген. Адам пайхаммардан башлап оьзгелеге болмагъан затны Аллагь оьзюню янына чакъырмакъ булан сыйлады Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашлар. Аллагь буюрса, итнигюн ахшам маркачадан сонг жыйыларбыз. Шу айны 27-си болуп токътай, январны, шо гюн ахшам, иншааллагь. Расулуллагьны гьакъындан да сёйлербиз. Макътавлар да этербиз, зикрулар да этербиз, иншааллагь. Биз билеген кюйде гьюрметин этип чачыларбыз, Аллагь буюрса. Бу Миъражгъа чыкъмакълыкъ, къардашлар, Къуран булан токъташгъан. Аллагьу Таала оьзю Расулуллагь булан ёлукъгъан. Гьали къарасанг, ажайып болуп къаласан. Ма сизде де гьали алда йимик межитлерде жыйыламы дей, магъа айта. Ол эски адатлар таймагъанмы сизде дей. Шагьардан гелгенлер не заманда, нече йылда бола, бизде тайгъан булай затлар дей. Сайки биз адатны уьстюндебиз. Шу Миъраж гечелени де, Къадир гечелени де, Бараат гечелерде де межитлеге жыйылса, эрши гёрюнеген болгъандан сонг, дагъы нейин айтасан дагъы бу жамаат? Салам бергендокъ межитден къачып да чыгъып да гетемсек. Дагъы бир эки ракаат намазгъа 5 минутгъа гелдинг, къылдынг, гетдинг. Ислам динни бутакъларын гесе, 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 гесе туруп, бир англаву ёкъ, билими ёкъ бир тайпалар. Шолагъа сёзюн де герти этип, шу динни битдирип бара. Динни битдирип бара, къурутуп бара, къардашлар. Биз болмайыкъ шолай динни гесегенлерден, динни къурутагъанлардан. Гьар заман терек де емиш бермей, оьзюню вакътисинде бере емиш. Терекге де къуллукъ тарыкъ. Гьали бутама тарыкъ, бавчулагъа барсанг, йылда сегиз керен сама опрыскивание этме тарыкъ терекге азындан. Ол законный сорап къарагъыз. Бутама тарыкъ, не этме тарыкъ? Гёмюп терекни къоюп къойгъан булан терекден де терек болмай, емиш де бермей. Амма ону бутакъларын гесме башласанг, дагъы окъ да тез къуруй ол. Аллагьу Таала оьзю чакъыргъан, Аллагь булан ёлукъдум мен дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа соралынгъан заманда, яр, тюш сама гёрмеймидинг, Расулуллагь, деп айтгъан. Гёрмейдим, къаркъарам булан уявда сен мен йимик ёлукъгъанман дей. Аллагьны нуру булан ёлукъгъан, къардашлар, Пайхаммар. Оьзгелеге болмагъан зат. Биз шулай сыйлы Пайхаммарны умматына болмакълыгъыбызгъа шюкюр этип, ахырынчы Пайхаммарны умматына Аллагьу Таала дюньягъа гелмеклигибизге, бизин бусурман ата-анадан дюньягъа гелмеклигибизге Аллагьгъа шюкюр этип, ислам динге къаршы болмакълыгъыбызгъа шюкюр этип, Аллагьны уьюне жыйылып, Аллагьгъа шюкюр этме ярамай деп айтагъан зат ким айта муну? Гъаятан адашгъан адам тюгюл эсе айтып болмай шулай затланы. Гьали болгъунча да айтмагъанбыз биз билген ерде адашагъан затны. Гьали болгъунча да айтмагъа къастыбыз да болмагъан, эндиден сонг ёкъ, иншааллагь. Муна китап, Къуран, гьадис. Авлиятланы эдеби. Дагъы артыкъ зат ёкъ мунда. Шунчакъы имам болгъанмыш шуну алдыгъызда. Будун болуп ишлегенмиш шунчакъы. Не билейик, биз гёрмегенбиз. Миъраж гече болсун, Бараат гече болсун, оьзге гечелер болсун, сыйлы гечелер, межитге жыйылып, Аллагьны эсгермеге, Аллагьгъа шюкюр этме ярамай деп айтагъаныбыз эшитмегенбиз. Гьали олай болгъан, гьали булай болгъан. Болгъан да, болмай нетсин де. Гьали тийген заманда, биле туруп, къатынына, ят къатынгишиге намазын бузмайгъан да болгъан. Не этейик дагъы? Шу гийген шу чорапгъа, носкиге, аягъын жувмай, шу носкиге масгь этип, шийитлерими къылагъан да болгъан. Биз де олай этейик дагъы. Барыгъыз, машаллагь, бир межитлеге гирип, аз замангъа 5 минут олтуругъуз, намаз жувунагъан ерде, нече тюрлю затны онда сен гёресен. Я бу не этесен? Ма, масгь этемен. Ма, къалын чорап бираз, носки, тутурукъ носки болса ярай. Ма бу къайдан айта? Палан алим, палан шайых какой-то бир айтгъан шуну. Минг йылланы узагъында гелген шариат, мунчагъа загьмат тёкген имамлар, мазгьаблар, артдагъы мутаахирлер ихтияр берген, патва берген. Патва деп айтагъан зат шариатда, Къуранда, гьадисде, алимлени сёзюнде, ижмада сёз, далил табып болмайгъан заманда, халкъ адашып къалмасын деп, о заманда да бир айрылгъан имамлар бола. Ислам динде бир бидъа йимик, бир новшество болуп, халкъ адашмасын деп ихтияр берип бола. Шуну этме ярай шугъар деп айтагъан кюйде бир патваны есилери бола, къардашлар. Сиз биревлеге къарап адашып къалмагъыз. Биревлер эте деп де этмегиз. Булай адашагъан мазгьабны тутмагъанбыз, Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь. Огъар шек ёкъ. Гьажгъа барсанг, мунда намаз бузулмай деп айта дей. Ма, ким айта муну? Ма, мунда намаз бузуламы да? Игьрамлар байладынг, мундан намаз сакълап боламы? Шунча гьажгъа баргъанбыз, биз сакълагъанбыз намазыбызны. Уьйден огъу, юртдан огъу настроенный, гьажгъа къылма ният этдик, игьрам байладынг, намазынг бузулмай. Ма мунда сакълап болмай олай. Бир нечик айтайым, жамаат, къайсын айтып, къайсын къоясан? Негер болмай сакълап? Гьажгъа бармагъан гиши бар. Сен намазынгны сакълап болагъан кюйде айлансанг, сакълап боласан. Намазынг бузулмай мени де бар, елбагъа бир тамаша, эркин кюйде айлансанг, ай, гьайда, тиедир о. 5 минут тюпден айланамысан, 7 минут, 8 минут экинчи къатда айланасан. Эки де къолунгну яйып айлансанг, тиймей сагъа бирев де. Эркин еринде айлан, бузмай еринде. О тыгъысда о кюйде айланма, бошму? Айлан. Мен таш атып, борч тавапгъа гелип къаламан деди Магьаммат-Мухтар-гьажи, Аллагь рагьмат этгир. Шунда игьрамларымдан гелип, тавап этип, Сападан не гезеп чечме ихтиярынг да бар. Яда бир таш атма да тарыкъсан. Къайсымса бирин этип. Мен таш атып гелип къаламан бир-бирде кёбюсю деди. Мен неге этесен, аби? Я тавапда намазым булан турма тарыкъ бола. Опуракълар гиймеге ихтияр бола магъа таш атып гелсем. Дагъы аякъларыма носкилерим де гиемен, къолларым да кисеме де согъаман. Не де шуну этдирип, алдыма да салып юрюймен. Я намазым да бузулмай, парахат айланаман опуракълар да гийип деди. Тюрлю, бизин Дагъыстан шону билмейген гиши ёкъ. Менден алдын тувгъанлар дагъы да тез таныйсыз. Намазы бузулмай деп, мисал, тавапгъа гирип алгъан заманда, Магьаммат-Мухтар-гьажи неге этеди экен? Мен чи гишиден эшитдим тюгюл чю, оьзюм, лично оьзюм сорагъанман чы. Биз тавапгъа гетдик, сиз ёкъ эдигиз дедик, биз ташгъа гетип алгъан эдик. Тавап этегенге намазы булан болмаса ярамай. Шариатда намазсыз гьарам затланы яза-яза туруп, намазы ёкъ кюйде тавап этмек де гьарамдыр деп язгъан, къардашлар. Неге? Тавап да гьарам намазсыз. Неге бузулуп къалса да сени намазынг, уьчюнчю затдамы? Къабургъагъа барып чыкъ, гьар 30 метрде, 50 метрде къалмагъан кюйде намаз жувунагъан ер бар экинчи къатда. Барып астара намаз жувун, къайтарып гьызынга гир. Онда не гьакъ салмагъан онча намаз жувунагъан затланы? Шулай масъалаларда бир енгил алып, гьар затны енгилин алып, гьар затны енгилин алып, герти дёрт де мазгьаб герти. Амма сен шафии мазгьабдан, Абу Гьанифа мазгьапгъа, оьзге мазгьапгъа гиремисен, ону такълид, огъар шариатда гери урулман, ихтиярынг бар. Ону 11 ми, ону пункту бар, ону вариантлары бар. Сен бир мазгьапдан бир мазгьапгъа гёчемисен, сен гёчеген масъаланы о мазгьапда билме тарыкъсан сен. Бузулагъанын да, тизилегенин де, шартын да, рукнусун да, суннатын да, бар затын, о гьукмуну билме тарыкъсан. Сен бир масъаладан о масъалагъа чыгъамысан, сен чыгъагъан масъаланы не мазгьапда, о мазгьапда билме тарыкъсан сен ону. Мунда да Аба Талип оьлмей турагъанда, ону къайдан билесен сен? Амма сен ону шартын тюшюрюп къойсанг, ондан онда гёчмеклигинг де болмай сени. Я мунда да тюгюлсен, я онда да тюгюлсен, бир затынг ёкъ сени. Бу сиринти иш тюгюл бу. О да ярай, бу да ярай. Гьали къарайсан. Къадилер бар, имамлар бар. Къайдан алып айта, авлия болуп къаласан, къара. Бу да мазгьапда олай да ярай, бу да ярай, о да ярай. Булгъавур уллу бурчакъ шорпа этип. Узрумуса, ёл табып болмаймысан, тыгъылгъанмысан, шогъар гьажат бармыса, ихтияр берген. Сюйгенде ондан харман, сюйгенде мундан харман. Булай бору талав ёкъ мазгьапланы арасында. Бармыса, сора къарайсыз алимлеге. Сиз бир заманда да эшитмез я гёрмез, Абу Гьанифа, Малик, Агьмат мазгьап дей адам бир сама намазы тийген заманда къатыйна намаз жувунгъанын эшитгенмисиз? Неге олар оьзлени мазгьабындан чыгъып, шунча заман гьажгъа барасыз, умрагъа барасыз. Шафии мазгьапда эртен намаздан сонг «Аллагьумма гьдинаны» охума суннат бола. Я хата болуп да бир сама шу мазгьабны гьюрметин этейик деп айтып, бир сама «Магьдини» охуп гёргенмисиз? Бизге неге ярай олагъа чыкъма тарыкъ, олар неге яраймы бир сама Шафии мазгьабны къолламагъа? Олар шунда чы Шафии мазгьабны адамлар да бар гелген, шоланы да бир шат этейик деп айтып, бир сама гёргенмисиз? Гёрме де гёрмежексиз. Неге? Абу Гьанифа мазгьапда «Магьдинаны» охумай къойма суннат бола. Малики мазгьап, оьзлер тутгъан шо кюйде шолар ёлун. Олай, къардашлар, бу мазгьапланы сёйлемекде чыкъмагъанман мунда. Бир затдан бир затгъа мисал гелтире туруп барабыз гьали бу ерде биз. Неге шунда бизин жыйылмакълыгъыбыз ислам динден чыгъып, шариатны бузма деп айланмайбыз шунда. Шунда уллубуз да гелме тарыкъбыз, гиччибиз де гелме тарыкъбыз. Уьйде, юртда бир адам къалмагъан кюйде. Мунда къыраллар этеген ер тюгюл бизин юртубуз. Оьзгелер не сюемсе этсин, биз бизге жавап беребиз биз. Барыбыз да досбуз, къардашбыз, бирбиз. Она олар бара тура, муна геле тура. Булар молетчилер, булар паланлар, булар супилер. Ислам дин бир затгъа чакъыра бары да халкъны. Бир адам намаз къыла, бурулуп айланып чыгъып гете. Бир адам артына суннатларын эте. Не этейик дейин, айры къояйыкъ муну. Может, алгъасыдыр, алгъасы гетип къалгъандыр, яхшы ният этип къояйыкъ. Бир адамлар бар, даим ратибатында, Магьдина затында, аввабинлеринде, бар заты намазын мугькам кюйде этеген адам бар. Бир адам бар, вообще суннат деп айтагъан затны къылмай, борч намазын гьаран къылагъанлар бар. Не этейик де? Къылгъан буса савап болады, шо савапдан магьрюм, масала, шо адам. Бир спортсмен, бир адам, бир чемпион Америкада биревню утуп гелсе, шондан къуванып, гишиге болмай, болмагъан зат болуп къалгъан, чемпион мира, олимпийский деп айтып, не билейим мен, нече тюрлю титул, белбав, пояс, тухуму, тайпасы, одноклассник, аэропортда бола бары да. Бир инсангъа ябушуп утуп къойгъан деп айтып. Я кёклеге чыкъгъан, Аллагь булан ёлукъгъан, аламгъа рагьму болуп берилген пайхаммарны гьюрметин этсенг, адашасан. Я пайхаммардан да сыйлы болуп къалдымы о гелеген адам? Адам сыпатын бетинден бузуп, биревню тюйюп гелеген адам. Ойлашма гьакъыл ёкъму адамда? Аллагь гьакъыл берген чи, илму, китапдан илму ёкъ буса, гьакъылынг ёкъму ойлашып къарама? Бир сопоставить этип, уьлешдирип къарама ярамаймы? Шу мен тутгъан ёл не ёлдур? Къайда багъып бараман мен деп айтып. Пайхаммаргъа ювукъ девюрлер, ал девюрлер, имам Гъазалилени девюрлери. Гьалиден 1000 йыл ал якъдагъы девюрлер. Бизден ал якъдагъы адамлар шулай уллу гечелени оьтгерегенге, биз де арив гёрюп, шуну оьтгеребиз дей имам Абулгьамид, имам Гъазали айта, къардашлар. Шайхул Ислам. Къарайгъыз китапларына. Мен айта деп айтмайбыз, башгъа къадилагъа, алимлеге сорайгъыз. Шулай. Муна гишиге учуз этме де, муна макътанма да айланагъан гиши ёкъ. Гьар ким оьзю чачгъан затны ахыратда, иншааллагь, оражакъ. Тек мен сюеген зат, шу бир болгъанны, дос болгъанны, бир-биревден айрылмагъанны, айры-айры компания къурмагъанны. Уллу гечем, уллу гече, гиччи гечем, гиччи гече. Не де мен гьакъылым етишмейми, илмум етишмейми? Ола, Магьамматрасул, сен терс затгъа чакъырасан. Шу сен этеген зат бидъа, сен тюз тюгюлсен. Я да мени алып барыгъыз, не де магъа алып гелигиз. Не де мени тюзлегиз, не де барыбыз да адашып къалгъанбыз биз. Не де бирев гелип бизин тюзлесин, жамаат. Тек бир юртда яшагъандан сонг, бары да халкъ бир ёлгъа юрюме тарыкъ бола. От тюшгенде чаба чы бары да халкъ ожакъгъа. Онда мавлетчи де ёкъ, мавлетсиз де ёкъ. Шо кюйде чапма тарыкъ биз, уллу гече буса да, гиччи гече буса да, жумада, бары зат. Бир халкъбыз, бир жамаатбыз. Мунда фиркъалар тарыкъ тюгюл мунда. Онда дёрт мюйюшлер тайгъан дей. Сиз де дедим зат дей гьали. Гьали жаназа намаз къылдыкъ. Жаназаны артындан сиз дуа этесиз, биз дуа этмейбиз. Не заман бизде тайгъан? Гьатта гелген шулай кагъазгъа, жаназаны охугъуз деп айтып гелген жаназагъа да охулмай. Шагьарларда. Иште бир-эки жума гьар ерге барып айланып гелдим, къади болгъунча. Эретуруп къарама, жаназа намаз къылып, жаназа намаз мунда къылынмай, охулмай дей. Охумас ёкъ о имам. Шо сёзден, шо затдан бир ари жаназа намазы эретургъан заманда бир ари олтуруп бола, «Эй, тур», – дей, «Олтур», – дей. Шо къалмагъалдан ялкъып, охумай къоягъан болуп къалгъанман, деди, имам айтды. Муну неге охулмай? Бу, сиз, биз турагъан ер бу Кавказ. Ислам дин гелген заманда бизин ал якъдагъы алимлерибиз шу шафии мазгьабны танглагъан. Герти мазгьаб. Башгъа вилаятлар, Афгъанистанлар, булар Абу Гьанифа мазгьабны танглагъан. Бары да азиатский, Таиланд, Филиппин, бу якълар барысы да булар имам Шафиини мазгьабында. Гьатта Египет кёп яны. Кёбюсю малики мазгьаб, Абу Гьанифа, арабиялар булар авагъаны. Амма шо мазгьабда, Абу Гьанифа мазгьабда, гьазир оьлю болмаса, алдынгда сюек болмаса, жаназа намаз гелген хабаргъа къылынмай о мазгьабда. Маънасын англаймысыз? Шулай кагъаз бар бизде, палан адамгъа жаназа намаз къыл деген булан, о мазгьабда жаназа намаз къылынмай. Гьазир оьлюге жаназа намаз къыла. Гьа, бизин мазгьабда, мисал, шу имам Шафиини мазгьабында. Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелген хабаргъа да къылгъан, гьазирине де къылгъан. Олар ону тутуп къойду. Гьа, имам Шафии, мисал, гьазирине де къыла, гелген хабаргъа, кагъазгъа да къыла. Бу шариат къургъан низам. Сен муну алышдырып боламысан сен муну? Муну алышдырма не гьакъынг бар? Сен кимсен бу кюй, булай этме? Оьзю де къылмай, оьзгелер де къылмай, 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 къылмай туруп, ма, шу къалгъан низам, шариат бузулуп бара. Бу Шафии мазгьабны ичинде турагъан жамаат, булай республикада бу савлай минглер булан, миллионлар булан халкъ оьзю минг йылланы узагъына юрюген мазгьабны мен бузуп къояман, мен бузагъан затмы дагъы шу? Мен чыгъармагъанман чы муну. Атам Къурмали къоюп гетмеген чи китапны, олай этерсен, булай этерсен деп айтып. Неге оьзге мазгьабдагъылар охуп, шо, олар кагъаз гелди, шогъар жаназа намаз къылып къояйыкъ деп айтып, неге къылмай? Барды бир Аллагьны маслагьаты, жамаат, биз билмейбиз. Аллагьу Таала шулай сюйгендир Макка, Мадинаны шу гьанафи мазгьабда къалмакълыгъына, мисал учун. Неге? Бары да халкъгъа жаназа намаз къыла туруп, Маккада, Мадинада, гьарам межитде жаназа намаз къылынсын деп, суткалар да етишмесди онча халкъгъа жаназа намаз къыла туруп онда. Барды бир Аллагь, шолай Аллагь арив гёргендир, шолай дагъы жавап ёкъ. Тек терс затны этесиз. Пайхаммар этмеген затны этебиз. Биз тюз юрюйбюз. Асгьабланы ёлу, паланмы, тюгенми? Башыгъыз гирмейген, гьакъылыгъыз етишмейген уллу вопрослагъа гирмегиз. Ону уллу алимлеге къоюгъуз оланы. Олай буса, имам Шафии Пайхаммарны гьадисине къаршы чыкъгъан гишидир. Не де имам Абу Гьанифа Пайхаммарны мазгьабына, ёлуна къаршы чыкъгъан гиши болуп токътаймы да. Мени умматымны алимлерини разногласиясы да, мени алимлерими, мени умматыма рагьмудур деген Пайхаммар. Аллагь бек биле, токъташгъан. Аллагь оьзлеге рагьму этсин, я Аллагь. Оланы эдебинде турмагъа бизге де. Пайхаммар саллаллагьу алайгьиссалату вассалам гелген бир гюн эртен межитге гирип, намазгъа гелген заманда шонда гьар заман бир къатынгиши къаршылай болгъан. Ма, гелип къалдынг, Расулуллагь, хош гелдинг деп. Гьар гюн эртен намазгъа гелеген негир къатын болгъан. Валлагь, бир гюн гелген эртен намазгъа, о къатынгиши гёзю къарай, энни гьар гюн сорашып турагъан адам, «Вагь, шу къатынгиши гёрюнмеди», — деп айтгъан асгьаблагъа. Асгьаблар айтгъан: «Я, гетген гече гечинип, о къатынгишини гёмдюк биз», — деп айтды. Я, сибирип, межитни чангын тайдырып, шулай къуллукъ этип турагъан къатын болгъан межитде. «Магъа неге айтмадыгъыз дагъы?» — деп айтды Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. «Я, сени гече авур этмейик деп биз гёмюп къойдукъ», — деген асгьаблар. «Къайда гёмдюгюз, шону къабурун гёрсетигиз магъа», — деген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа, къардашлар, асгьаблар шо къатынны къабурун гёрсете алып барып. Шо къабурну уьстюнде эретуруп, яп-янгыз Пайхаммар жаназа намаз къылды шо къатынгъа, дей. Китапда шулай яза. Жаназа намаз да къылды Пайхаммар, дей. Жаназа намазны артындан «ва даа лагьа» деп язгъан. Шо къатынгъа янгыдан дуа да этди: «Аллагь, шу къылгъан намазымны да къабул эт, шуну женнет агьлю эт», — деп айтып, дей. Равагьу Ибну Насаи. Имам Насаи риваят эте шу гьадисни. Алты имам бири. Пайхаммар намаз къылгъан, дей, жаназа. Артындан дуа ёкъ, дей. Дуа ёкъ болмай бола. Пайхаммар оьзю намаз да къылып, жаназа да къылып, артындан къол гётерип де дуа этген, дей. Муна сорайын, охугъанлар бар чы муну. Ёкъса, сагъа айтса, мени оьмюрге гиччи де азымны къояман. Я, Магьаммат, сен билип айтдынг, билмей айтдынг шуну деп айтып. Тюшгенде къайта чы магъа бу. Мен детсадгъа барып сёйлеймен чи мен. Бу чу языла. Нече охугъан къади бар, алим бар. Магьаммат Расул, къайда алып айтдынг деп айтып магъа, мен сизге ёкъса айтсам, эсигизге геле магъа, хатир этип сёйлемей къоя деп айтып. Мунда бидъаны, мунда ярамайгъан затны юрютме деп айланагъан иш ёкъ мунда. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала Къуран булан билдирген бизге: «Субгьаналлази асра би абдигьи лайлан минал масжидил гьарам илал масжидил акъса». Аллагьгъа нукъсан сыпатлардан да таза этип, алай Аллагь оьзюню къулу Мугьаммадны гечени бир гесегинде Гьарам межитден Акъса межитге биз етишдирдик, алып бардыкъ, дей Аллагь Таала, айта. «Аллази баракна гьавлагьу», оьзю дёрт де яны баракатлы болгъан гьар бир ниъмат булан, «линуриягьу мин аятина», бизин аламатларыбызны гёрсетмек учун, «иннагьу гьувас самиул алим», эшитеген, гьар затны билеген Аллагьдыр, дей. Ол Акъса деп айтмакълыгъында маънасы, дей, Гьарам межитден, Макка, Мадинадан Акъса лап, ли буъдил масафа дей огъар арапча, мезгили арекде саялы айта огъар Акъса межит деп айтып, дей. Булай алгъан заманда 40 гюнлюк ёл. Шолай 40 гюнлюк ёлгъа тёшеги исси сувугъунча барып, айланып, кёклерден къайтып гелген, муну эшитгенбиз, узакъ бола къоюп къояйым. Шулай гече, къардашлар, шу итни гече, иншааллагь. Оьлмей сав къалсакъ, жыйыларбыз барыбыз да. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагь Расулну шапаатындан айырмасын бизин. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي